de concentration comme pilier ou élément important, primordial dans l'apprentissage chez les tout petits. Pourquoi ça pose autant de problèmes? Est-ce que le cerveau des enfants n'est pas fait pour se concentrer, Madame Asma Chawki, à la manière des grands? Il n'y a pas un cerveau qui est fait pour se concentrer ou qui n'est pas fait pour se concentrer. C'est-à-dire selon la perception de l'adulte. Pour un adulte, se concentrer, c'est s'asseoir face à une feuille. Exactement. Et vraiment se figer presque en face de cette feuille. Or, un enfant, c'est un petit être en développement, en apprentissage, avec une énergie qui circule à l'intérieur de lui-même, qui a besoin d'être en mouvement. Voilà, donc le problème de concentration, on ne va pas parler juste pour l'enfant, c'est pour tout le monde. Et surtout, moi, je vais dire que c'est plus un problème de jeunes. D'adolescents. Ce sont eux, je crois, qu'aujourd'hui qui ont du mal à se concentrer, vu tous les choses qui les entourent. Parce que quand on parle d'apprentissage, le premier geste mental d'apprentissage, c'est l'attention. On ne peut pas parler de concentration sans parler d'attention. الانتباه. لأن شنو كيثير الانتباه ديالي؟ تنثير الانتباه ديالي كل حاجة اللي كتهمني أنا اللي كنعطيها الأهمية ديالي. Tant que je donne le message à mon cerveau que c'est quelque chose qui m'intéresse, il y a mon attention qui est là-dedans. في الوقت اللي تنعطي le cerveau ديالي le message que c'est quelque chose qui ne m'intéresse pas, mon cerveau automatiquement il va chercher ailleurs, il va chercher quelque chose d'utile pour lui. Donc le champ de l'attention, c'est un champ qui est très très vaste. ملي تنبدا نهضر على la concentration, je commence à réduire mon champ d'attention. Donc là, je donne l'exemple maintenant en classe, je suis en attention. C'est-à-dire, je m'intéresse à ce que mon professeur il va faire. Il va dire les gestes, les mots, tout. C'est ça, l'attention. Après, si je veux me concentrer, la concentration, ça va être par rapport à une tâche précise. Et au moment où je vais me dire que je vais me concentrer, je vais réduire le champ de mon attention. Et quand je réduis, c'est-à-dire que je vais me couper de l'intérieur, je vais me couper de mes émotions, de mes pensées. Et je vais me donner le focus à une tâche précise. C'est vraiment ça, la concentration. Et c'est ça qui va faire que c'est une activité qui est un peu délicate, je ne vais pas dire facile, mais qui a besoin de beaucoup d'énergie. طيب بما أن العملية هي حساسة كما وصفتيها اللحظات وفيها طرفين، المعادلة فيها طرفين، فيها شيء ذاتي ينبع من التلميذ أو المراهق، وفيها شيء مرتبط بالأستاذ في حد ذاته العملية أو البيداغوجية التي يعمل بها. شو اللي يخلينا في أحيان كثيرة وإحنا لما مرينا من فترة الدراسة بالإعدادي وبالثانوي كاين مواد حبوهن الأساتذة وكاين مواد نفرونا منها الأساتذة وأسف على التعبير لأنه في قساوة نوعا ما لبعض منهم، ولكن هذا واقع الحال. كاين مواد اللي يمكن كنت نعطي فيها أكثر لو تعامل معايا الأستاذ أو الأستاذة بطريقة ما وحبب لي تلك المادة. إذن الطريقة هي اللي تخليني نركز أكثر. بعض الأساتذة يخلوك تتبع الحصة من بدايتها حتى نهايتها وتخرج وانت يعني ما مليتيش. فوالا. هنا ما تنهضروش على التركيز، هنا كنهضروا على الانتباه، لأن الطريقة ديال الأستاذ والتعامل ديالو كتخليني واش شديتي انتباهي غادي تاخذي تركيزي. اكزاكتومون. اذا العمليه الانتباه والتركيز مرتبطين مع بعض. مرتبطين. غير هو ملي تنبدا نهضر على التركيز كنهضر عليه على اون تاش بريسيز، على واحد الحاجه اللي هي مهمه معينه، والانتباه تيكون لو شون ديالو واسع اشمل واسع. دونك حنايا الدور ديال الاستاذ بطبيعه الحال دور كبير باش يشد الانتباه ديال التلميذ. ما تنكروش هاد المساله، ولكن مني تنجيو على بالنسبه للتركيز او لا كونسونطراسيون كترجع ديك الساعات عمليه بيرسونيل.